Ka huri atu au ki te, ki te taha wairua i āianei. Ko tāua mātua tūpuna he kaitiaki rātou. Ahakoa kua huri rātou ki tua o te ara, koia tonu rātou te tohutohu mai ki tātou, te kōrero mai ki tātou i ngā āhuatanga katoa. In kaitiakitanga you could also say there's a spiritual element that, that needs to be, definitely needs to be appeased. So sometimes that gets lost in translation, but there's a depth to it that, that needs to be acknowledged. Our river had many kaitiaki, and those kaitiaki may, be of a, may have a guardianship over a certain portion of the river. There are times when as a people we would need to go and acknowledge our kaitiaki, bring before our awa or for that part of our kaitiaki to, to ask for welfare over our people. Ki te titiro tāua ki te ngutu awa o Wanganui ki Te Kaihau-a-Kupe, e kī ana te kōrero ko te kaitiaki o te ngutu awa ko Tūtaramoana, engari ko tana mahi he tiaki i ana uri, i ngā tāngata. Engari koe ngā āhuatanga i rongo ai au i aua tamariki ana. I remember Koro Poma, he had a particular kōrero that always stuck within my mind and when he referred to the Wanganui River, he would refer to he piko, he marae, he tupuna, he piko, he ripo, he mauri. And merely he was saying around every bend there was a marae, around every bend was acknowledged a tupuna, around every bend a particular uh, he ripo or a rapid. But the Wanganui word for, for ripo is also a kaitiaki. So around every bend this ripo or this kaitiaki had a particular mauri that was specific for that part of our awa. And it was important that we that we had knowledge of, not to be afraid of, not to live in a sense of fear in, the, in terms of using our river, but to show respect in terms of resource, in terms of um, whether it be fishing, whether it be going from one area, one part of our awa down to another, we would acknowledge our particular kaitiaki in terms of, it, of the responsibilities. It's welfare over looking after our, us as a people. Ka tiro atu au ki te āhua o tō tātou awa o Wanganui. Kāore e pai tōna āhua. I te tīmatanga o taku kōrero, ka meatia e au o ko au te awa ko te awa ko au. Engari, kei te tika tēnā. Engari ka titiro au ki te āoa o tō tāua awa, auē, kāre tino pai te āoa, kei te paruparu haere. Nō reira, e pā ana ki tērā, ko te tiaki i te whenua, hoki ka a tātou. Me pēhea te tino mahi o ā tātou tūpuna hei kaitiaki ki te whenua? Kaha ināianei e kī ai, nā tātou ngā kaitiaki mō āpōpō he tiaki tā tātou whenua. Kaitiakitanga today has probably moved a little bit, you know, it's a little bit different. Uh, you talk about um, kaitiakitanga in terms of ownership, you know, when we look at um, land issues and those types of things, and that's where kaitiakitanga probably differs a little bit today. A lot of us no longer live by those standards. Um, just times have changed and, and people have, um, you know, moved away from where they lived. They no longer live at, at their haukainga. Mai te kaui manaakitanga rā From the mountains to the sea you know that is who we are He mokopuna tamaiti nō te awa Whanganui e Hoi anō rā e te iwi, tēnei rā te mihi atu ki a koutou, wai te kāhui maunga ki Tangaroa, ko au te awa, ko te awa ko au. Mai te kaui manaakitanga rā From the. mountains to the sea, you know that is who we are. He mokopuna tamaiti no te awa, Whanganui e. Mai te kaui manaakitanga rā. From the mountains to the sea, you know that is who we are. He mokopuna tamaiti no te awa. I was there for you then, and I'm there for you now. No matter what, I always got your back. So whenever you're down, and whenever you're out, I will always be there. You can count on that. I was there for you then, and I'm there for you now. No matter what, I always got your back. So whenever you're down, and whenever you're out, I will always be there. You can count on that. To me inside a tree, conceiving love from across the sea. I've been waiting for you. You are what I was put here for. To give my life, it will carry on. Immortalized through you. Immortalized through you. Yeah. I was there for you then, and I'm there for you now. No matter what, I always got your back. So whenever you're down, and whenever you're out, I will always be there. You can